Swrang salo khatung khajani bisingtwi ADC ni rwngbedekni samung chariphang adong Chittaranjan Debbarma ni yak romwi phiyogwi rwjakha Khumulwng Public School ni building nok kwtalni holongthai. Pandao narwai motom wngwi manjakha West Zonal ni Chairman Mwchang Ranjit Debbarma, SNBA ni Executive Secretary Reverend Ranjit Debbarma, lukuham samung khlainai Sabur Debbarma tei Kajol Debbarma akosong. Swrang salo khatung khajani bisingtwi phiyogwi rwjakha Khumulwng Public School ni building nok kwtalni holongthai. Holongthaino phiyogwi rwkha ADC ni rwngbedekni samung chariphang adong Chittaranjan Debbarma. Pandao narwai motom wngwi manjakha West Zonal ni Chairman Mwchang Ranjit Debbarma, SNBA ni Executive Secretary Reverend Ranjit Debbarma, lukuham samung khlainai Sabur Debbarma tei Kajol Debbarma akosong. Pandao phainai narwairokno kha bai khuk bai khe lamjak sogwi naharkha Khumulwng Public School ni founder Reverend Bishu Kumar Debbarma. Pandao rwngnogo porinai chwrairokno karwibo manjakha rwngswrwngnairokni buma buphasong tei amchaini okra chakrarok. Kokborok poila kaham khe mangra nangnai chwrairok. Hingke tamo wngnai Kokborokni English. Kokborok bai hai hin sao, English bai hai hin sao. Kokborok bai tai mano, "Let's go." No Kokborok bai tamo tho hinlainai, tho thangsinai, hai se bwle na. Abo exactly English sama hai wngla. Aboni bagwi chwng sina nangnai Kokborok bai tamo wngnai, English bai khe tamo wngnai. Hingke se norok phatarni borok khe tongya khe, you will be able to translate. You will be able to translate, ebong you will be able to properly, appropriately speak in English. Aboni bagwi norok wngkha chini thinang chwrairok. Norokni thinangni bagwi oro je achukjak borok tongnairok, norokni thinangni bagwi oro je engineer wngtwtwi, headmaster wngtwtwi, je bororok samung tang tongnairok, saboni bagwi samung tang chwrairok? Norok thinang, norokni thinang, norok khoroksa teacher wngni, norok khoroksa engineer wngni, doctor wngni, IAS wngni, TCS wngni, bebak norok wngni. Phiya tamo wngna nangnai taibo, wngmani bai simi wngla, borok bo wngna nangnai. Mokol kolnwi tongo, bukung kaisa tongo, bukhuk kaisa tongo, bua thamchinwi tongo. Thamchinwi buji 32. Abo bai simi borok wngya. Borok wngna thang kai ani o amchaini, ani nok ganani borok, ani loge je porinai borokni feeling, uansukmung, borom rimung, bebak ani bisingo, nini bisingo ma tongnai. Norok chwraini bagwi ya. Norok tinini chwrai khwnabo hwnkhe, tamo wngnai norok jephuru doctor engineer wngphuru khe tini pastor bisu oro achukjak. Bwsajwk jephuru doctor wngwi sinijak tongano, aphuru tini hwnkhe obo sabo hwnkhe pastor bisuni bwsajwk. Doctor engineer wngwi tongphuru bini boyos baikhlai thangphuru, umor baikhlai phuru hwnkhe tamo wngnai? O doctor ni bupha tamo hinjaknai. Norokni sinimung bai se chwng sinijaknai. Tini norok ani bwskango achukjak chwrairok. Tini norok ani bwskango achukjak. Thinang, norokni thinang, chwng achukmani jaga norok achuk phainai. Omoni bagwi chwng baithangni dophano hamjakna nangnai. Omoni kok samani khe buino khe nasle di hinwi samani kok ya. Ani baithangni dophano hamjakna nangnai, baithangni dophano lama phunukna nangnai. Tini chwng oro je achuk tongnairok, tini takhuk Busu, takhuk Sobir, tai je tongnairok lama phunuknani bagwi chwng tiyar. Chwng norokno chati yapharwi rwnai thinango, norokno phwrwngmani bisingtwi, norok swrwngmani bisingtwi, salsa ya salsa kebo pastor wngnai, reverend wngnai, doctor wngnai, engineer wngnai, officer wngnai, EM wngnai, minister wngnai. Norok aphuru dophano lama phunuknai chwrairok. Abo muitu narwkdi. Abono muitu narwgwi poridi. Abono murti narwgwi nini ma phano norokni ma phani kokno khnadi. Norokni ma pha chwng oro achuk tongnairok norokni hamya naiya, norokni kaham naio. Kok bujidi. Norokni ma pha jephuru ei tabuk obo chaya, tabuk ice cream chaya. Kwchangmani salo bo baksa ice cream chana muchungjago. Aphuru khe ma pha sao, "Eh, tabuk ice cream chaya," hwnwi se, kabui tongo. Tabuk ice cream chaya hwnwi hwnkhe, o kwchangmani jora ice cream chakha khe gland roboknai, oro robok khaio hai. Kongrai manonai, muktwi bai kungtwi bai wngnai. Aboni bagwi ma pha je samani kok kahamni bagwi sao. Rang puisa tongkha hwnkhe simino borok educated wngya. Rang puisa nango, nangya wngya. Rang puisa tongo bo borok education manya, abo kintu buji. Khumulwngni simi Probini kokthum, Chini Khorang.